Ruac ɛmɛ ca lɛ pal a dhɔl ɛ ci dhɔl duɔl a pal a nɛmɛ. Cäŋ ɛ dan dhɔl ca kɛ target ɛ nyal kɛl. Tëë nyam mi cikɛ target kiɛ kɛn nyär East Africa. Ikɛ duɔ̱ɔ̱r tok nɛnɛ dhɔl. Ɛ dhol mi ka̱n cuɛ la ja thiec kɛ nɛnɛ. Duŋdu tëëkɛ biɛl mi ŋu Yecu Kritho ya vɛl a cuɔth. Duŋdä tëëkɛ biɛl mi ŋu kɛ ŋu yɛ thiec nɛ nyamä wɛl go̱o̱r ni ɣöö bä tekɛ ŋa̱c kɛ jɛ din. Duŋdu tëëkɛ biɛl mi ŋu. Wɛl ɛ tämɛ ci dhɔl another respond. Ci kɛn ɛ nyɔk ɛmɔ ku kɛn ɛ create. Ci dhɔl East Africa cikɛ respond dɔ̱diɛn ci kɛn ɛ nyɔk ɛmɔ ku kɛn ɛ create ɛ tɔ pany. Cikɛ duɔl lar ɛnɛ according to the way ɛn ci kɛn ɛ put together kɛ jɛ. Kɛ ɣöö cuarɛ jɛ bi lar yɔ cip rɔɔn ji̱n ku create. Well, I have to say something look so funny, look so unique, look so really irrelevant. Ci kɛn ɛ loc inɛ ɛ kɛn ni nyam tekɛ nyäär mɛ lual. Ɛ lär. Whether ɛ nyääru ɛ ku thɛt kucɛ yɔtɔ kiɛ yöt kucɛ yɔtɔ. Ɛl mem ɛ dhɔli nyam tekɛ nyäär mɛ lual mɛ pɛt ni raal ɛn ɛ kɛn ɛ nyäär puɔt ma kuɛ. Mi ŋa̱t kä tɔ̱ŋ yɛ liɛm. Nyäär bulbul nya cuatdɛ. Nyäär lul tuacdɛ jiök a wa yɛ lär. Ɛ mi go̱o̱r rot ni luɔm kä rɔaadɛ ɛ ci ma kuën mi go̱o̱r rot ni jɛ luɔm ɛ ci ma kuën. Well, look around to find nyam te nyäär mɛ lual. Jiök ni jɛ malɛ bɛ wee malɛ nu. Here we go. Bɛ lec kɛ cuŋɛ. Ee malɛ nu. Ca thuɔk biɛ cu lat ti diaal nakä ji̱ gɔaa yi lo̱ŋ. Ɛŋök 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 ɛ kä cɛ bi gɔaa lo̱ŋ kä cua lec di mɛn ɛ gam telephone. A wa la cua pɛthɛ go̱o̱rɛ telephone. Ɛ gɔaa ɛn ban wä raar run wɛ. Kä mɛ ci cu pɛthɛ ɛn duɔrɔ kan ɛn lɛl kä go̱o̱r mɛ bɛ jɔŋ. Here we go. That call one night stand. Kɛ ɣöö nyam a wa go̱o̱r ni a luɔm ŋɔt ruat a thon dee mi go̱o̱r. Nyam te nyäär mi lual. Ɛ respond kä dhɔl East Africa kɛ mëë ca lɛt kä kɛ nyiti. Mi ba dhol ɛ dan ɛ ben rɛy gɔn kɛn dhol ɛ dan ɛ ben kä gany liɛw. Ɛ yɛn ɛ kɛn dhol ɛ ben kä dɔkal bar ani kɛ kɛn caŋ a rɛy yiër cikɛ te dɔt cikɛ te kä dɔn tɔn lɛr. Wa ya cɔk kärɛ thɔ ya vɛr ya cɔk ya garɛ mɛ thiec kä Jubɛ ɛmɛ ben kä lɛr ɔ ya thiec. Ɛ ɣöö nɛnɛ ma lɛl ɛ ca nyal wä biɛc. Ca nyal wä biɛc kä kilap kɛ kilap ni Jubɛ lɛ kɛn ɛ bak ɛmɛ thap kä kɛl wun wä. Cɛ jiɔ nyi ma̱a̱ri ɣän ɛ nhɔakä ji̱ ci nyal man mi jɛ nhɔk ɛ, okay. Cual ciö di̱t ɛ wee cual ɛ ma go̱o̱y. Ɔ ma go̱o̱y ɛ gup ɛn dhɔr i̱ dhɔr ɛ ba dhɔr la cual kɛ lɛr. Ɔ ji̱n dhol dɔkni ɛ cua cɔl i̱ dɔkni nyamɛ ɛŋu i̱ cɔl i̱ dɔkni cɔl i̱ dɔk ba ɣɔn dɔk. Ɔ ɛ jɛ ɛ ti kɛ biɛl mi duun ti ɛ biɛl mi ŋu. Ɛ nyamɛ mi yɛ yuth thiec ni duun ni biɛl mi ŋu lor mi. I̱ ɛ bi̱i̱ni ka dɔk al ba̱r kiɛ jiɛn in dɔn tɔn lɛrä. Ni jiɛn ɣän dɔ̱ŋ tɔn lɛrɛ lakin guɛn dhɔr ran ɣä dɔk al bar ɣä kä mi thäm mi ŋäc thi̱n. Dee i̱ gar muɔl ɛ wä thiec bikɛ jiök ya ɣä mama nyan mi göörä ya ɣä mama nɛnɛ i̱ duundɛ wä te biɛl mi ŋu. Ɛ nyɛn ɔ. Yu gar ma yuɔth ben yuɔth ciɛ mat mi thiec ɛ nyɔn mi lon ɣä tämɛn nyi di cikɛ dhɔl thiec ɣä nɛnɛ. Duŋdu te biɛl mi ŋu ya gar ma bi lac pulɛ kɛn ɛ yɛn ram. Ɛ tämɛ jɛ dhɔl ku ben nhial a i̱ wa nyi di yan a la moc kɛ riɛk kɛ kɛ lɛl la moc kɛ mi cär kɛ nyal puat ma kuëk kɛ ni mi ŋa tok jɛ. Ɛ tämɛ pa̱ny cikɛ ben nhial ɣä nɛnɛ nyam te nyar mi lual lɛ lär ɛ one night stand. Cä kɛ kulɛ jiök ɛn dhɔl dee yɛn nɛy diaal kulɛ cɔl kɛ lär di. Kä ku thɛt ɛn ci liɛl pɛny ro̱l bunyni mɛ camkɛ yɔɔdɛ nyäär nath. Gaat te ruet kɛ ro̱l bunyni bäkɛ raar ala ti pay buar cär kɛ buny. Therefore mi ci puɔ̱nydɛ tiɛth tiɛth cär kɛ buny bi nyäär ɛ yi̱k tiɛth tiɛth ɛn nyamɔ. But cä bi lun ɣöö yɛ lär. Bɛ cia nɛy diaal ci wä bap car kɛ tap tɔ lɛl ɛŋuɔ̱n i̱ guaar in te rɛy cieŋdan dee yɛn wee wee lër. Kɛ ɣöö cikɛ te rɛy cam kɛn i̱ cak cam kɛn i̱ rɛc cam kɛn i̱ bɛl cam kɛn i̱ ti kɔ̱kiɛn i̱ go̱o̱l. But ti te rɛy ti cam kɛ katdɛ cam kɛ thokɛr cam kɛ ŋu kɛ ŋu and all kind of shit like that, especially kuthɛt. Kuɛn mi thil kuthɛt ɛ ta̱a̱ pa̱ny kä East Africa ca cam kɛ ta̱a̱. Ɛmɛni ɛ rol ti kɔth thi̱n ɛ cɛ kɔn rɔ bin jakä Mexican a. Kɛnɛ ti la cual kɛ Asia ni a. Kuɛn Asia kä mi ciɛ cam a. Ŋääm mi thok dukä lɛp bi nyin gukä. Tiɛ bat mi pɛt ral ni kɛnɛ nyal puat mak kuɛ. Nɔmɔ dee pak ci nyɛɛr an tiɛth di. Mi luni ɣöö cikɛ nyɛr diaal tin nyarkiɛn te la ler dhɔl. Mi luni ɣöö pa̱a̱rɛ jɛ puɔ̱c generation. Mi ya duɔ̱ɔ̱r cu cuɛt puɔ̱ny gua̱a̱r ilɔ̱ŋ ɛnɛn, what wrong with you people?